Miren el snack que tengo aquí. Lo miré en TikTok y no quería dejar pasar la oportunidad para hacerlo. Es zanahoria. Le voy a echar limoncito. Solamente la pelé, literal. Fue con el pelador de papas. La hice así en forma como de espaguetis. Este limón me gusta porque les sale mucho jugo. Tajín. Bueno, no es tajín, es salsa en polvo. Y este snack lo miré por TikTok y dije, vamos a intentarlo, vamos a intentarlo. Así queda nuestro snack de zanahoria rallada. Está perfecto. Le pongo un 10 de 10. Está perfecto para cuando tienes antojo de un buen chiloncito. Me encantó. Pruébenlo.